Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Shorif, ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja cónibar, 21 tarík September 2024. Aijjar hóboror surhí. Bangladec Mog bagi NUG toiyari, Rohingyar loizaibóu Dhoktor Azimor báfa sinta. Bangladecór Rangamati Bandorbon elakat maramari, decóttar luksanor mukabela. Hezbollah Israel larar mukabela, decóttar luksan. Thailenor hókumotor toiyari Bormar mamela hól goríbar mocora. Mog bagir dháit toiyari, Caina India tataluk. Arkan State decóttar biyaramor mukabela, insaniyotor modot goríbar aros. Mousumor abaháwa húciyari, Borma Arkan State tuwanor mukabela. Maa bafor yadgari futor talacor riport. Bangladecór hókumotottú, Prime Minister Dhoktor Muhammad Yunusor hókumotor torfóttun miliyana noiya bábe Rohingya ókkolore Bangladecór bútore 10 lákor uore foijjonto fori asé dé hítarare, zibá Arkanor bútore Mog bagi Arkan Army de héndilla zibá NUG, National Unity Government loi miliyana muúmikká Rohingya ókkolore nizor decót wafes foóñsai dibolla buli NUG de, Mog bagi de héndilla Bangladecór hókumot loiyana repatriation goríbou hoódde yíanor uore zibá Amerikanor modé táke dé Professor Dhoktor Azim Ibrahimor torfóttun mamela yíanor uore murhaiyana báfi zaibolla de héndilla ehónor thaimor modé ICJ, International Court of Justice or modé 2017 modé Rohingyare genocide goijjé dé mamela yíanor uore sóiyi bisarore faibolla de héndilla Mog bagir dháit torfóttun Rohingya ókkolore Arkanor zobinor modé loizaibólla Bangladecór hókumote báfa sinta gorédde yíanor uore Mog bagiyó muúmikká báfa sinta gorí zaibou buli hoi elan goríleyó Mog bagi dháiye Arkanor bútore 18 wán cóoror bútottin 11 wán foijjonto cóor ókkolore tará kobza bútore foóñsce buliyó hoiyé. Yían óiye dé RF riport. Bangladecór bútore tinnán distriktor modé becá-becí maramari óiye dé zaga hínor nam dóijjere Khagrasori, Bandorbon, Rangamati hoóde zaga hínor modé Sakmar gór de duwán 17 uore foijjonto zali furi sái gorí felaiyé dé héndilla mamela ókkol becá-becí boni aiyé dé hálot loi héndilla Bangladecór bútore itarar uore luksan ókkol óiye dé mamela inor uore Bangladecór military chief edde Bangladecór toitta hókumotor Prime Minister Dhoktor Muhammad Yunusor torfóttiyó héndilla Khagrasori Bandorbonor faror elakar modé zaiyóna saibólla toiyarit loiyé dé yíanor fúañtiyóna. Héndilla Bormar kissú midiya ókkole Rangamati de Bandorbon elakar modé Sakmar gór ókkol furai diyé dé mamela híyanor modé Bangladecór bútore sur gorí goillai dé héndilla Musolman ókkole goijjé buli hoidé asé héndilla Bormar midiyar torfóttun leké dé yíanor modé mamela yían de asé hítara hoóikkattú hoóikka loizaibólla kucíc gorédde yían añárar koumottún bicí báfon sa. Mamela yían Bangladecór bútore mamelare oinno ekkán mamelar modé Mogor midiyar torfóttun tulí dibolla kucíc gorédde yían koumor bútore fósad foida óibolla tará niyotot anédde yían zana giyé. Yían óiye dé Dhakar riport. Israelor Prime Minister Benjamin Netanyahur hókumote de Lebanonor modé hátiyar dóijjere dhái Hezbollar zimmadar Ansarullah dháir torfóttun larái óiye dé íbar modé duni dháir bútore luksan edde muúmikká becá-becí ferecanir mukabela ókkol gorí za foribóu buli hoiyéna Israelor torfóttun elan goijjé dé yíanor fúañtiyóna. Lebanonor modé Hezbollar héndilla pager hoóde device ókkolore fúraiyé dé mamela híyanor modé Israelor hát asé buliyó Lebanonor hókumotor Hezbollar torfóttun elan goijjé dé híyanor fúañtiyóna. Héndilla Israele honó duniyar kanunor de insaniyot hódiya nái dé híyanor fúañtiyóna. Muúmikká Israelore becá-becí luksani torika loiyóna mukabela gorí muúmikká hámla gorí zaibou buliyó Hezbollar zimmadaror torfóttun kanuni elan goijjé dé híyanor fúañtiyóna. Israelor uore lamba thaim foijjonto soforor sáñte sai aileyó muúmikká honó ar saibór nái buliyó hoiyé. Yían óiye dé Israelor riport. Thailandor hókumotor furan dui lombor foreign minister Sihasak torfóttun Bormar bútore soledde mamela yíanoré nozor no háçaiyana muúmikká lagatar modé diyan di hól gorí zaibolla toiyari tákibo bóliyo dui lombor foreign minister torfóttun elan goijjé dé yíanor fúañtina Bormar de Thailandor bordaror bútore soledde ferecanir mamelaré hól goríbolla de héndilla militariye pawar kuf gorí Bormar bútore becabeci decóitta ókkol luksanor zoriya ferecanir sáñte Thailandor modé aái sahara loide héndilla mamelaré hól goríbolla de muúmikká Bormar bútore soledde mamela yíanoré cántir torof hól goríbolla de ASEAN decór torfóttun fañssán corotor uore mamelaré hól goríbolla hoiyé dé yíanor modé góliyana hól gorí zaibolla bóli Thailandor torfóttun toiyarit loibolla de ehónor thaimor modé hókumot asé dé híbar torfóttu yó hól goríbolla aros goijjé. Yían óiye dé Thailand report. Myanmar Arakan State Maungdaw cóoror 3 mailor hañsé-hañsé Machine Shong hoóde zaga híyanor bútore becá-becí military council loiyé dé Mog bagir dhail loiyóna larái óiye dé íbar modé ziyán Haindafara 505 hoóde therom híyanoré nozaibólla bóli military ye becá-becí kucíc goríleyó héndilla military council or torfóttun jet plane loi bum edde héndilla Y-2 plane loiyóna hátiyar edde becá-becí military lla saman ókkol félaileyó muúmikká becá-becí military ókkol Mongdó cóorottún dár goiddé dé héndilla laráir modé becá-becí zan ókkol hári zar goiddé héndilla asé bóliyó Mog bagir dhayor hotá hoiyá zimmadar elan goijjé dé híyanor fúañtiyóna larái híbar modé Mog bagir dhayor torfóttu yó luksan óiye bóliyó Mog bagir dhayor torfóttu cíkar goijjé. Ehónor thaimor modé Arakan State or bútore military council ol dé héndilla Mog bagir dhayor larái solileyó Arakanor bútore kessú cóor ókkol kobza gorí raikké dé hínor bútore Mog bagir dhaye muúmikká hókumot gorí zaibolla bóli tinnán dec loiyóna ehón becá-becí taallukot baráiye dé. Éçe bútore Chainar President Jinping edde Indiar Prime Minister Modi dé Bangladecór toittar Prime Minister Doctor Muhammad Yunusor hókumot loiyóna ehón tinnán dece Mog bagiré becá-becí totaluk edde hámdordir sáñte ham gorí zaibolla toiyarit loiyé bóliyó hoiyé. Chainar loi muúmikká taallukot rakí Arakanor bútore kanunoré sokto rakíbolla yó kucícot asé. Yían óiye dé Myanmar report. Myanmar Arakan State 18wan cóoror bútore becá-becí ehón samor biyaram gá ókkol becá-becí barí aiyé dé héçe bútore Pauna cóor dé Membiya hoóde cóor yíanor bútore 500or uore foijjonto ehón biyarammi ókkol lot faiyé dé héçe bútore gura bura héndilla maa bóinain ókkol edde héndilla becá-becí manúic ókkol duk fadde yíanor fúañtiyóna héndilla samor biyaram ibá ónor zoriya manúic ókkolottún hána fina loi dabai ocúd loi táka loi bicí tokolifor hálotot mukabela gorá foredde yíanor fúañtiyóna héndilla Búdirong, Mongdó, Rattirong, Aikkaf, Saitui, Pokto héndilla aró becá-becí cóor ókkolor modé manúic háiloi nofaredde hálot loiyóna Arakanor bútore Rohingya dé oinno koum ókkol duk fadde yíanor fúañtiyóna Arakanor bútore ehón Mongdó cóoror modé yó héndilla becá-becí insaniyotor modotor zoruri bóliyó Mog bagir dhayor torfóttun elan goijjé dé yíanor fúañtiyóna dec bidecót asé dé Rohingya dhai dé insaniyotor dhai miliyóna Arakanor bútore duk fadde maincóre modot gorí zaibolla becá-becí zoruri bóliyó Arakan Times or modé ferecanir sáñte Rohingya ókkole Arakanor bútottún report goijjé. Yían óiye dé Myanmar report. Myanmar Arakan State loi di cúru gorí Borma kessú cóor ókkolor modé decóitta manúic ókkolottún bicí húciyar tákon zoruri bóliyó mousumor abahawar dhayor torfóttun húciyari diyé dé yíanor fúañtiyóna Arakanor bútore asé dé Rohingya dé oinno koum edde Arakanor elakar maincólla becá-becí gorom uggúa tuán zibá sulaik bóli hoó tuánor muúmikká mukabela gorí za foribó dé héndilla hálot loiyóna ehónor bútore Bormar modé already tuán dé faní ban óileyó muúmikká aró uggúa tuán ói zaibou dé híbar modé góndhar modé 35 mailor uore foijjonto boiyar tes óibou dé yíanor fúañtiyóna. Ar becá-becí Arakanor bútore zór boiyar héndilla tháçal edde faró haindá ókkolot becá-becí báñgibou dé héndilla hálotot dehá zadde yíanor fúañtiyóna. Héndilla becá-becí oinno Bormar cóor ókkolor modé yó muúmikká tuánor mukabela gorá foribóu dé yíanor fúañtiyóna. Manúic ókkoloré húciyar tákibálla dé héndilla faró haindár elaka notákibálla dé héndilla murá fera tákidde hoilé húciyar tákibálla bóli aros goijjé. Yían óiye dé tuánor report. Bangladec Cox's Bazar toitta kemor modé táke dé Anuwar Sadek, bafor nam Nozir Ahmod. Ar híbare maa bafor torfóttun tuwai lot no fadde hálot loiyóre ferecanir sáte híbar familir torfóttun Arkan Times or modde riport goijjé. Anuwar Sadekore Bangladecor kemor zobinor bútore honókiye lot fadde óile maa bafor de egana gucír hañsé hóborore zanaibólla buli uggúa nombor diya giyé. Nombor óiye de 01402448556 nombor ibát hóborore zanaibólla aros goijjé. Yián óiye de maa bafor talac. Arkan Times torfóttun hóbor sóiya, foóñsaiya, like, comment, share goróiya bekkúnore tehedilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.